It breaks the ice. Time to break the ice. Break the ice. Break the ice. ន័យត្រង់របស់ឃ្លានេះគឺបំបែកទឹកកកចំណែកឯន័យធៀបរបស់វាវិញគឺនិយាយឬធ្វើឲ្យអ្នកដែលយើងទើបតែជួបជាលើកដំបូងមានអារម្មណ៍ធូរស្រាលលែងសូវតានតឹងមានភាពរាក់ទាក់មានភាពងាយស្រួលហើយធ្វើឲ្យពួកគេមានអារម្មណ៍ចង់និយាយឬចង់ប្រាស្រ័យទាក់ទងជាមួយយើងនិងមនុស្សផ្សេងទៀតយ៉ាងបើកចិត្តទូលំទូលាយដោយមិនមានភាពភ័យខ្លាចឬព្រួយបារម្ភឧទាហរណ៍ I usually tell a joke or two to break the ice with people I meet for the first time. I usually tell a joke or two to break the ice with people I meet for the first time. មានន័យថាជាធម្មតាខ្ញុំនិយាយរឿងកំប្លែងមួយឬពីរដើម្បីសម្រួលភាពតានតឹងជាមួយនឹងមនុស្សដែលខ្ញុំជួបជាលើកដំបូង It was a pleasure breaking ice with you. Now maybe a little joke to break the ice. Makes friends, impresses the boss, breaks the ice at parties. You both like, to break the ice. I'm for trying to break the ice. Breaking the ice with, the ladies. Can I help break the ice? And break the ice, shall we? So we need to break the ice. Come on, we gotta break the ice! Break the ice for? To break the ice? Go break the ice. What? Maybe this will help break the ice.